Kasian kawannya seperti bungul lah. Jangan dibiasakan ya, kakanakan nih hati-hati nih. Oh, lawan kakawanan rancak banar nang kaya itu tuh. Sini nang Ngul jar, kumanukan. Kawan dihiau Ungul kaya apa? Kawan nang panas membalas, sini nang Mbuk jar, muyak banar. Seikung Ngul, seikung Mbuk, cocok tuh. Mbuk, Mbuk Ngul jadinya. Ya am tuh sudah ngalih banar. Mbuk Ngul jadinya. Pas jadi singkatan, jadi ja kawan kita simpan ja di WA ngarannya Utuh Mbuk Ngul. Mbuk Ngul tuh artinya tambuk bungul. Oh, pala banar kaya itu. Pas jadi likit galaran Mbuk Ngul gara-gara saurang aja tuh baangsulan wan kawan. Jangan dibiasakan lah kaya itu, muntung dijaga, muntung dijaga, jangan menjelekkan orang lain, jangan mahina-hina orang lain kaya itu, jangan. Dijaga pamuntungan, kasian, kasian. Sampai nang timbul singkatannya Mbuk Ngul. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. يا بني, wahai anakku, إياك أن تكون مذاكرتك عبارة عن حفظ ألفاظ لا تعقل معناها. إياك, jauhi, أن تكون, bahwa adalah engkau, bahwa adalah مذاكرتك, mudzakarah engkau, maulang-ulang pelajaran maksudnya. عبارة, hanya pada ibarat, عن حفظ ألفاظ, daripada menghafal lafaz-lafaz, لا تعقل معناها, لا تعقل, yang tidak faham engkau, معناها, akan artinya. Jangan, jar sidin, bamudzakarah, maulang-ulang palajaran nang kita ni kada faham dengan maknanya. Itu kada kawa diulang-ulang mun kada faham. Nang kada faham itu ditakunakan lawan nang faham. Itu ilmu tuh. Jadi nang mana nang paham-paham itu nang dibulik-buliki supaya tambah faham. Amun dasar kada faham, takunakan lawan nang ahlinya supaya kita faham. Itu urusan ilmu tuh. Nang batakun ni lawan ahlinya lah. Amunnya kada lawan ahlinya, hancur pian. Sesuatu apapun apabila dijalankan yang kada ahlinya, bahancuran. Apabila diserahkan sesuatu kepada yang bukan ahlinya, فانتظر الساعة, hadangi ja masa kehancurannya. Setiap sesuatu yang diserahkan kepada nang lain ahlinya, tunggu kehancurannya. Misal, urang kada bisa nyupir mutur, pian gasak suruh menyupir. Urang ni kada bisa. Gasak ha, hancur mutur tu. Urang kada bisa kaya apa? Kujak-kujak jar ai ja. Nyaman ai nyuruh kujak-kujak. Dikujaknya tagulung misalnya. Nah, hancur kalo. Karena nang manyupir kada ahlinya. Coba nang ahli kada papa, basalisihan mutur ganal, santai ja inya. Kada papa, nang tasusu lapit di mana, santai ja inya ahli. Bajalan-jalan nang liuknya kaya tadung kana pupuh, kawa ja inya jalanakan, inya ahli. Coba nang kada ahli, hancur pian. Hancur. Itu contohnya nang kaya itu. Itu di antaranya kan. Banyak ai lagi nang kias-kias kepada nang lain-lainnya. Nang ahli bamasak, nang kada ahli bamasak, suruh bamasak. Ayo pian, kayapa kejadiannya? Jadi urang ini kada suah lalu bemasak nasi nih, memasak baras kada suah lalu. Nah, suruhnya bemasak, lihati ha. Antara dua, bila kada mantah, hangit. Antara dua tuh. Inya kada tahu ilmunya. Namun kami bahari di pondok bekumpur hok. Bekumpur hok kan kada ada kumpur gas. Jadi dilajari ya, bemasak kada bisa bahari waktu masuk pondok. Dilajari ya oleh kakawanan, ni jar bila sudah pina banyunya karing, dipadar. Nah, caranya mamadar, halangi seng di bawah panci tuh, supaya kada hangit nasinya. Nah, itu dilajari kawan bahari. Jadi aku bemasak, bila sudah pina karing banyunya, andaki lagi seng di bawah tuh, hanyar andaki panci. Jadinya kada hangit. Kan kaitu bahari, ada urang nang bisi talampin, betalampin kada mau hangit. Amun nang ini kada betalampin, panci langsung. Nah, mun kada diakalani pakai seng, habis. Wah, di bawah mahabuk. Coklat, nasi rasa coklat. Ada gegembangan. Mun kada tahu ilmunya, mun kada mantah, hangit. Sesuatu apapun. Sesuatu apapun lah. Betukang kada ahlinya pian. Betukang tuh kada ahlinya. Kaya apa naikakan kuda-kuda? Nang kada ahlinya ni takumpulan berataan kada ahli. Kaya apa naikakan kuda-kuda? Imbah dipasang kuda-kuda ni pakai apa manyuainya supaya kada tagugur? Mun kada ada ilmunya buhujung kuda-kuda rakai. Nah, itu kada ahlinya. Nah, sama dalam hal apapun, dalam hal pemerintahan. Bila kada ahli dalam memerintah, tunggu kehancurannya. Bila kada ahli dalam memerintah. Misal, urang ni dasar kada ahli, kada ahli ini bahasa kasarnya kada pintar. Kada pintar, kada bisa maakalani. Contoh, bakampanye, kahandakan jadi pembakal. Misal, kahandakan nih, lalu kampanye ya. Kaina, bila aku terpilih jadi pembakal, pangantinan 30 dus banyu aqua. Bila kamatian, tangah 2 juta mambarii. Ini kan dananya duit pribadi nih. Karena bajanji nang kaya kaitu, masyarakat nih, bah, bagus pembekal nih, anunya nih, visi dan misinya. Di antaranya ada nang kaitu menjamin masyarakat. Lalu ai, urang mancucuk pas manang. Babaya manang hanyar sabulan, tiga ada urang pangantinan. 30 sabuah rumah kali tiga, 90 dus. Nukarkan banyu kali 20 ribu. Berapa? 1.800.000. Dah. Kebetulan bulan itu pula baampat mati tapaimbai. Tangah 2 juta saikong deh. Kali ampat berapa? 6 juta. 6 juta tambah 1.800.000, parak 8 juta. Hanyar sabulan jabat jadi pambakal, minik kapala. Ini karena bakampanye kada bapikir. Ya itu, bakampanye kada bapikir. Jadi mun handak jadi itu, disampaikanlah visi dan misi kita yang sifatnya bukan merogoh kocek saurang. Oh ya, merogoh kocek jar. Iyalah, merogoh kocek bahasanya. Kada mengeluarkan isi kantong saurang. Macam apa bakampanye ini nang sakira duit saurang kada tapakai, tapi ada haja duit jalan lain nang dipakai. Nah, kaya itu nang pintar. Jadi kada abut saurang. Nang ini ni abut gara-gara salah. Ini kan kada ahli ngarannya. Nah, sama dalam menjabat kaitu jua, dalam hal menjalankan aturan pemerintahan. Mun kada ahlinya, hancur pian. Apalagi dalam perkara agama. Bila nang berbicara agama kada ahlinya, bisa sasat umat. Gara-gara ilmunya kada ada, akhirnya bapatwa kada pakai ilmu. Akibat bapatwa kada bailmu, fadallu wa adallu. Inya sasat, mereka ini sasat nang bapatwa nih, dan bisa menyesatkan kepada orang lain. Itu bahayanya. Makanya handak batakun agama lawan nang ahlinya. Jadi mun kada paham ilmu, takunakan lawan nang ahlinya. Bila sudah paham, itu nang dibulik-buliki supaya tambah paham. Walakin ij'al himmataka, walakin dan tetapi, ij'al himmataka, gunakanlah semangat engkau, muwajjahatan, tertuju, ila ta'aqqulil ma'ani, kepada memaham makna-maknanya atau artinya. Itu tujuan kita membulik-buliki ini, difokuskan tujuan kita waktu membulik-buliki pelajaran untuk memahami betul-betul isi pelajaran tersebut. Wa tasbitiha fi dzihnika, dan memantapkan pada ingatan engkau. Nah, supaya tambah ingat, tambah ingat, dibulik-buliki. Fa innal ilma, maka bahwasanya ilmu, huwa, yaitu ma tafhamuhu, apa-apa yang engkau faham, la ma tahfazuhu, tidak apa-apa yang engkau hafal. Itu ilmu. Jadi ngarannya ilmu, nang sebujur-bujurnya ilmu, jar sidin, nang kita paham, bukan nang kita hafal. Amun sekedar hafal aja tapi kada mengerti isinya, tu kada beilmu belum. Hafal aja, tapi kada mengerti kandungannya, tu kada ilmu belum. Nang dimaksud ilmu, sebujur-bujur ilmu, itu kita mangarti, paham isinya. Bujur-bujur paham. Walaupun misalnya hanya beberapa faedah, beberapa kalimat yang kita hafal, tapi kita mengerti tujuannya. Kita mengerti tujuannya. Semisal kita mendapati kalimat ahsin ila man asaa ilaika. Kita dalami maknanya, ahsin, berbuat baiklah, ila, kepada, man, orang yang, asaa, berbuat jahat ia, ilaika, kepada engkau. Ini kan artinya. Lalu kita pahami kalimat tersebut, papadah tersebut. Berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat kepada engkau. Kita dalami maknanya. Sudah paham, berarti itu ilmu ngarannya. Amun hanya sekedar hafal bacaannya, ahsin ila man asaa ilaika, ngerti lah jurang? Kada aja. Hafal bacaannya wara ai, tapi kada ngerti. Itu lain ilmu ngarannya, jar sidin. Lain nang dihafal tu ilmu, ilmu tu nang dipaham. Apalagi kawa kedua-duanya, harat lagi ngini. Mana paham, mana hafal. Mana hafal, mana paham. Harat lagi nang kaya ini. Mana paham, mana hafal, mana hafal, mana paham. Nah, itu untung banar nang kawa kaya itu tuh. Quran hafal sabijian, mangarti pulang isinya. Wow, bujur-bujur mantap. Di kita ni kan hafal bacaannya aja, isinya mana ada ngerti. Qul ya, hafal kada qul ya? Qul ya ayyuhal kafirun, hafal. Tahu kada isinya? Neh, tahu kada isinya qul ya tuh? Ya, tahu guru aja. Lakum dinukum waliyadin, paham kada artinya? Oh, tahu ai guru aja. Agama masing-masing kita aja. Urang agama urang, kita agama kita aja. Tahu ai nang itu leh. Nang sisanya nang lain disuruh maartiakan, kada bisa lagi. Ini hafal tapi kada paham kita nih. Ngarannya ilmu tu nang kita paham. Jadi kita nih paham bujur-bujur tu ngarannya ilmu. Nah, dipahami ya, belajar tu sambil dipahami. Bapak guru jar supaya capat pemahaman. Nah, di antaranya jangan banyak dosa. Sifatnya ilmu tu cahaya, al-ilmu nurun la yuhda li'asin, au kama qal. Ilmu itu cahaya dan tidak akan dihadiahkan kepada orang yang maksiat. Ilmu tu nur, dan nur ini kada pacang diandak kepada hati yang banyak dosa, lalu hidup kada pamahaman, lalu hidup kada pangartian, lalu hidup kada pahapalan, kadada nang pandapatan lalu-lalu. Ini mungkin kebanyakan dosa. Barasihi dosa tu supaya capat pandapatan, pahapalan, kawa maamalakan. Nya dosa ni nang mahalangi pian. Ada almarhum Abah Guru Sakumpul tu baucap, walaupun jar sidin ikam sekolah ke luar negeri, tapi karena ikam banyak dosa, bulik ke banua kada jadi napa-napa. Tapi jar sidin sekolah di banua, tapi orangnya bisa baapik daripada dosa, wah, modelnya tuh sama menuntut ilmu ke atas langit. Modelnya tuh kurang lebihnya lah pandir sidin kaya itu. Baja cari ja di YouTube, kada percaya, ada tuh pandir sidin. Kalau pang riwayatnya mangaradau kada. Nah, itu memang Abah Guru Sakumpul baucap macam itu. Jadi dosa ni jauhi banar rahatan nuntut ilmu nih khususan, supaya capat pamahaman, capat pahapalan kaya itu nah. Ulun bahari alhamdulillah, ni kada sombong kada lah, cuma sekedar tahaddus bi ni'mah. Mensyukuri, menyebut nikmat Tuhan, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Kakawanan kita itu kalau mahapal surah As-Sajdah subuh Jumat, lawas hanyar hapal. Alif Lam Mim Tanzil As-Sajdah. Ya, kita mahapal itu tiga kali buliki sudah selesai. Tiga kali buliki bacaan Alif Lam Mim nang Tanzil As-Sajdah subuh Jumat tuh. Sudah tiga kali selesai. Kadada artinya salah-salah lagi. Surah Ad-Dahar, nang hal ata 'alal insan hinum minad dahar. Itu kan sunat di rakaat kedua subuh Jumat. Hanya membaca beberapa kali, hafal. Jadi itu kada sulit. Kada sulit, nyaman banar. Kakawanan kita nih mahapal, ma bulak balik, bulak balik itu gin tunggal ayatan. Suruh mahapal rangkupakan berataan, ingat lagi. Hapal dua ayat di atas, minggu dudi sambung dua ayat berikutnya, rangkupakan keempatnya, ada hapal lagi. Ini ngalih banar nah, kada pahapalan, kada pendapatan, kada pemahaman. Mungkin, mungkin salah satu penyebabnya banyak dosa. Istighfar, banyak dosa. Nya istighfar tu pian berataan, berataan jalan keluar, insya Allah melewati istighfar. Kan ada tu dalam surah Nuh, kada salah tu lah dalam surah Nuh. Faqultu astaghfiru rabbakum. Beristighfarlah kalian kepada Tuhan kalian. Minta ampun lawan Tuhan. Bila sudah minta ampun, ini kan nang datang wan Nabi Nuh ni macam-macam permasalahannya. Ada nang pahumaan kada jadi, kabun karing, hujan kada turun, ada nang kada mau baanak. Macam-macam permasalahannya. Dan itu dijawabkan, semua permasalahan dijawab dengan istighfar. Ini pernah dulu, kalau kada khilaf, kalau kada khilaf, mun kada Kiai Khalil Bangkalan, Kiai Hamid Pasuruan, manakah antara dua? Ulun kurang ingat. Nang jelas antara dua nih urangnya, mun kada Kiai Khalil, Kiai Hamid Pasuruan. Ketika datang tamu, Kiai minta amalan. Kenapa? Kita Kiai tahun ini nggak panen-panen. Sawah kita nggak bisa panen, Kiai. Kebun kita nggak bisa panen. Semuanya kita banyak rugi, Kiai. Apa solusinya? Jalan keluarnya, Kiai? Apa jawaban Kiai Hamid? Mun kada Kiai Hamid, Kiai Khalil. Apa jawaban kiainya? Istighfar. Bulik orang ini. Mbah tu datang pulang nang lain nih. Kiai, ni nah kada mau baanak. Berapa tahun dah balaki babini, kada mau dapat anak. 10 tahun sudah kita berumah tangga, tapi belum juga mendapatkan putra. Jangan kau sedih, jar lakiannya. Jangan berduka. Mohon padanya dalam berdoa. Oh, jar. Rhoma Irama lawan siapa bahari itu? Siapa, Bah? Ingat kah, Bah? Menakuni Abah ni berarti Abah hobi jua dangdut lah. Oh, enggak, lawan siapa tuh bahari lah? Lawan Elvy Sukaesih. Nah, 10 tahun udah berumah tangga, kada ja baanak-anak. Cuh, jaka kada bisa maulah, jar. Jaka bisa maulah anak tu berataan orang kawin baanak. Karena nang maulahkan anak ni Allah Ta'ala ampun urusan. Nah, jakanya nang kita nang maulah saurang, kadada nang hidung-hidung kaya ini nih. Jaka nang manampa saurang, berataan nang mencingit, mencingit hidung. Luangnya halus-halus pulang. Ada kita nih maras haja. Nah, mana saraba salah. Padahkan mancung tia taka dalam, padahkan taka dalam tia mancung haja. Jadi saraba salah lah kita nih. Ngalih tadi pang tanggung. Nang tanggung ngalih banar nih, nih. Mahala nih, saraba salah. Dan jadi datang nang mandul nih, "Kiai, apa solusinya, Kiai, supaya dapat anak?" "Istighfar," jar Kiai. Semuaan permasalahan hari itu, tamu-tamu nang datang, berataan satu jawabannya, istighfar. Banyaki beristighfar. Maka kemudian di lain kesempatan tamu-tamu yang ini tadi datangan pulang. "Kiai, alhamdulillah berkat istighfar kami bisa panen." "Alhamdulillah," jar Kiai. Datang pulang nang mandul nih. Alhamdulillah kiai mau baanak sakalinya berkat baistighfar. Banyak permasalahan, satu jalan keluar, istighfar. Masalah apapun. Masalah apapun, termasuk kada pandapatan dalam menuntut ilmu, termasuk kada parajakian, istighfar. Istighfar tuh kaya apa guru? Istighfar, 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 kaya itu kah? Mentang-mentang guru nyuruh baistighfar, istighfar, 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 kaya itu tarus hari-hari. Nah, kada nang kaya itu. Istighfar maksudnya memohon ampun. Astaghfirullah. Paling handap. Nang bagus sehari maamalkan paling kada 70, itu disuruh 70 kali bacanya astaghfirullah innahu kana ghaffara. Ulun buliki. Astaghfirullah innahu kana ghaffara 70 kali. Ada yang madahkan bagus imbah asar bacanya, tapi mun kada sawat pabila kah? Sehari tabaca tu 70 kali, insya Allah dosa diampuni Tuhan, rajaki diluasakan Tuhan, hajat kabul. Hanya 70 kali. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Singkat bacaannya, kada banyak hitungannya, tapi kada tagawi. Memang nafsu. Kita ni nafsu. Bila sudah urusan kebaikan, lapah. Urusan nang kada baik, cagat mata. Lancar pandir. Mu urusan bapandir marudai di warung nomor satu. Nomor satu nih. Pandir napa aja urang, ada tarus pandirnya nyahut. Pokoknya apa aja kisah urang, ada kisah inya. Ada tarus. Ada tarus, kada bisa kadada. Kisah nih nah. Ada tarus kisahnya. Napa aja urang nyambat, ada tarus batnya. Bila urusan nang ngapa-ngapa, nang kada baik sifatnya, mata ni kada mau ngantuk. Tapi bila urusan baca istighfar hanyar 70 kali, ya. Ya, orang baca maulid nah, kaya majelis nih, rancak gagal kuap. Di majelis tuh hanyar duduk, Al-Fatihah ja guru. Ya udah. Mulai dah menguap. Ayo, rajin-rajin apa-apa kaya itu nang sifatnya rame-rame, kadada menguap. Coba main game, nah, main ML. Wah, kadada nguap-nguap, caket, kreng, sreng, sreng, sreng. Kadada nguap-nguap. Kan mudil banar lah setan nih, harat banar maaur. Amun sudah handak bagawi nang kada baik, wah, lancar banar, kadada halangan napa-napa. Tapi bila sudah handak bagawi nang baik, uyuma ah, parut lah sakit, pinggang lah handak pukah, batis lah tapalicuk, panci lah tumbus, rinjing lah miris, apa-apa lah alasannya. Macam-macam. Ada aja nang mahalangi pian. Nah, itu pang sudah. Nah, jadi permasalahan banyak, jalan keluarnya cuma satu, istighfar. Nah, kaya itu tuh salah satunya. Jadi supaya pendapatan, supaya pemahaman, nah, ke kisah ilmu tadi, karena kita nih mungkin banyak dosa, jadi supaya pemahaman, pendapatan, pahapalan, banyaki baistighfar. Terus. Ya bunayya, wahai anakku, qallama ijtama'a talibun ma'a zumratin min akhwanih illa kana madarul muhawarah bainahum. Qallama, jarang sekali. Ijtama'a talibun, ijtama'a berkumpul, talibun para penuntut ilmu, ma'a zumratin, ma'a beserta zumratin perkumpulan, min ikhwanihi daripada saudara-saudaranya. Illa melainkan kana madarul muhawarati bainahum adalah bertukar pendapat bainahum di antara mereka alal munadharati wal muwafadhah, atas munadharah, munadharah itu membanding, muwafadhah berunding. Fil masailil lati ya'rifunaha, pada masalah-masalah yang mereka mengenalnya, fala taqta' ala mutakallimin, fil masailil lati ya'rifunaha, pada masalah yang mereka mengenalnya. Jarang sekali, kata beliau, tatkala ada seorang pelajar yang berkumpul dengan kakawanannya, Mereka ini bakukumpulan, bakukumpulan. Jarang sekali perkumpulan mereka itu melainkan di dalamnya ada terdapat pembahasan-pembahasan atau bertukar pendapat, bisa membanding atau berunding, berdiskusi pada masalah-masalah yang sudah diketahui mereka. Bila sudah bakumpulan wan kakawanan tuh biasanya asyik lah. Asyik, rame, yang rame-rame lah itu. Tapi kalaunya hudah urusan membahas pelajaran, membahas napa lih nang dipadahkan guru tadi tuh, jarang banar. Lah tatamu kawan, "Ada kah dapat WA si Anu malam?" Kaya itu aja bahasannya. Pembahasannya lawan kawan tuh kisah ngapa kan nang rame-rame aja. Kadada nang model kaya anu, nah kaya apa leh anu malam Kamis tadi aku tatinggal nah nang ini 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 nah. Pas aku streaming malam Kamis tadi anu lilit jaringannya ampunku jadi kada taarti napa leh anu, bah jarang nang kaya itu. Kebanyakan bila takumpul wan kakawanan kisah-kisah lain, kisah-kisah nang rame-rame, jarang bahas ilmu, jarang. Jarang lah. Jarang bahas ilmu. Ada kah jar dapat udah aja. Kau malam kusuruh lah kumintakan aja. Itu yang dibahasnya tuh. Atau membahas kisah nang si Yayang lah itu lawan kawanan. Pembahasannya kaya apa kah kaya itu nah. Anu jar. Hiih jar anu saikung itu urangnya parajuan jar. Parajuan jar. Napa kau hakun haja kawan? Mun tahu padanya parajuan. Aku bisa aja. Aku bisa aja anu jar. Aku bisa aja anu maayatane. Oh jar. Maayatane, maayatane itu model kaya maunyu-unyutakan tuh bisa aja. Inya bakaras aku balamah nya kaytu. Inya balamah aku bakaras pulang itu tuh bisa aja maayatane jar urang kampung. Fala taqta' ala mutakallimin haditsah. Maka janganlah engkau memotong atas orang yang berbicara akan pembicaraannya. Ini di antara adab. Bila terjadi munadharah atau muwafadhah, terjadi perbandingan atau berunding, ya diskusi lah, bahasa kerennya tuh diskusi lah. Orang berdiskusi, maka di antara adab, tatkala kita rapat atau diskusi, jangan memotong pembicaraan orang yang sedang berbicara. Itu hati-hati banar pian. Bila pian handak memotong jua, permisi. Nah, kita nih contoh nah bapandiran baduaan kaya itu kan. Tok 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 bapandir kan basasahutan tarus nih. Jangan bapandir lawan urang itu ditatak langsung pandir urang, jangan. Itu kada baadab. Orang nang baadab memperhatikan pandir urang dulu. Kena bila sudah habis baturang hanyar sidin nyahut. Kaya itu anu adabnya. Mun kada sabar jua nah manyahut, anu minta rela lah ulun natak pandir pian hulu nah. Kaya itu minta, jurang kada apa-apa. Nah kaya itu. Ini kada tok tok tatak baturang. Hilang urang nang tadi kada ingat lagi. Napa langsung tataknya kada ingat lagi urang napa tadi nang handak dipandirakan tuh. Nah itu kada baadab. Jadi dalam badiskusi, dalam rapat kah atau musyawarah, jangan memotong pembicaraan orang lain. Wala tatasarra' bil ijabah qabla tatsabbut. Wala tatasarra', dan jangan cepat-cepat, bil ijabah, dengan menjawab, qabla tatsabbut, sebelum mantap. Jangan talalu capat menjawab sebelum jawaban itu bujur-bujur mantap. Arti mantap nih dalil-dalilnya lengkap, alasan-alasannya lengkap, mantap sudah hanyar dijawab. Amunnya kada mantap jangan dijawab. Kaya itu orang adabnya badiskusi tuh. Nah ini kada awak nang jawaban mantah masih tok kaluarakan. Kaya ini lo kuleh aja. Pas salah jurang kaya itu. Malu masam ai muha badahkan urang salah. Nah, jadi jangan terlalu cepat menjawab sebelum mantap. Jadi kumpulakan dulu data-datanya kan kaya itu nah. Wala tunazi' fi mas'alatin. Wala tunazi', dan jangan berbantah-bantahan. Fi mas'alatin, pada masalah, lam yasbiq lakal ittila'u 'alaiha, pada masalah yang tidak pernah bagi engkau mengetahuinya. Jangan bakakarasan, mun sama pada kada tahu, bapa mangaras. Saikung kada tahu, saikung kada tahu. Jangan bakakancangan, jangan bakakarasan. Ujar seikung jar. Anu jar, napa leh? Cerai itu jar, hak talak itu ampun laki kah ampun bini kah? Ini sama pada kada tahu pang bahapal. Seikung bahapal, seikung bahapal. Parasaku jar, talak tu ampun binian pang. Misal kan kaya itu. Talak ni ampun binian parasaku jar. Kenapa jar kawan alasannya? Soalnya jar binian ni barat pang gawiannya. Oh jar. Ini kan ngarannya jawaban sangka-sangkaan haja. Masuk akal jua pang leh jar kawan. Misalnya kan. Oh kada jar. Satahuku ampun lakian pang talak ni jar. Oh kada jar, binian jar. Aku nonton India tadi jar. Aku nonton India jar, India tu biniannya menceraikan lakiannya. Bah jar kawan jua. Ngini kisah Islam kah, kisah Hindu kah jar kawan. Bakakarasan, seikung kada paham, seikung kada paham, mamuyaki nang kaya ini. Jangan bakakarasan nang kaya itulah. Jangan bakakarasan, jangan berbantah-bantahan nang mana kita kada mengetahui itu, jangan. Nah, kalaunya kita tahu kan kawa membujurakan, eh anu kawan ai, nang kaya ini kisahnya. Hak talak ni mutlak ampun laki. Nah, kaya itu kawan ai kisahnya. Mun talak pian diandak di bibini, hari-hari laki kena talak. Oh, sebabnya napa yo? Bibinian tu sifatnya kada kawa maarit, lu sudah bemamai. Ada lakian ni modelnya diberi Tuhan rem. Rem tu kuat cakramnya, bila sakali mangacak kawa. Itu nah, kebanyakan lakian, kada berataan jua pang. Banyak ai lalaki nang kau kutalak, kau kutalak, kau kutalak. Banyak ai lalaki nang kaya itu. Cuma kebanyakan lalakian itu kawa merem. Waktu bakalahi kada mudah keluar kata talak. Artinya sabar dulu, sabar dulu, sabar dulu. Kada maunya langsung. Coba mun binian dibarii hak talak. Dah, ada nang talu kali laki ditalaknya sehari. Tak bahual, amuk, kau kutalak abahnya ai. Nah, ham janya laki jatuh ham sudah. Nah, jakanya bibini ampun talak, cuma Allah Ta'ala paham sifatnya binian kada kawa merem banyak. Lalu diandaki talak itu di lalakian aja supaya jangan terjadi macam-macam. Tu gin diberi jatah hinggan tiga aja talak tu. Kada kawa labih pada talu. Labih pada talu kada kawa lagi dah handak bersatu kecuali binian itu sudah dikawini orang, lalu diceraikan orang, habis masa iddah nikah baasa lawan saurang. Hanyar kawa. Munnya kada kaitu, kada kawa. Nya jatahnya hinggan tiga. Makanya baari-ari talak itu jangan dimain-mainkan, bahaya pian. Diulah mamainan. Amunnya bini manggugat ke pengadilan, nya nikahnya kan resmi, misalnya kan. Nikahnya resmi, kan orang-orang nikah resmi itu ada sigot taklik. Sigot taklik tu bahasa kasarnya talak begantung. Sigot taklik. Dalam sigot taklik itu laki bejanji, bila aku kaini-kaini lawan biniku. Nah, misalnya contohnya nang dalam sigot taklik tu kan ada, siapa nang hanyar kawin, ingat lah. Nah, hanyar kawin. Nah, nongoleh ai. Nah, napa semalam baca rahatan nang imbah nikah tu kan? Satu, jar anu, apabila saya menyakiti badan istri saya, menyakiti badan tu seperti manampiling, manyuntul, maninjak. Hai bini disentuh. Maninjak misalnya kan tu menyakiti badan. Tak kena hujungnya tu kan, hujungnya. Dan istri saya tidak terima. Artinya bini kada ridho dengan perlakuan laki lawan inya. Maka saya nyatakan jatuh talak satu saya kepadanya. Apabila inya menggugat ke pengadilan agama dan membayar 10.000. Gugatannya apa, dikabulkan oleh pengadilan agama. Itu kan sudah ada janji rahatan nikah. Kalau bini menggugat, laki kadada mengucapkan kata cerai, digugat oleh bini, maka ini tatkala sampai ke pengadilan, ini talak ini sudah begantung. Ini udah begantung, ini nyaman kawa natak. Nya udah begantung kan? Udah begantung. Sedangkan si lalaki ini melanggar peraturan. Dilaporkan oleh bininya, diterima oleh si KUA, buhan KUA, dibayarnya 10.000 sebagai ganti tadi. Janji laki sudah ada kan? Bila melanggar itu, bininya kada terima, bayar 10.000, jatuhlah talak satu saya kepadanya. Lakinya kada berucap, talak tetap jatuh. Kenapa? Karena sudah ada janji talak begantung, tanda tangan lagi. Wah, tanda tangan. Wah, tanda tangan. Saya suami Utuh Halus. Wah, tanda tangan. Itu. Nah, udah ada tanda tangan resmi pian. Itu bila bininya menggugat memang wajar karena ada perjanjian. Nah, tuh. Amunnya dalam sigat taklik itu kada diberi nafkahnya sampai 2 tahun. Kada pernah diberi nafkah zahir batin 2 tahun, laki kada maharung. Lapurakannya masuk, masuk itu. Kalau badusta di pintangan situ, itu urusan inya lawan Allah Ta'ala. Urusan inya lawan Allah Ta'ala. Cuma nang inya maaduakan tu apa-apa alasannya kan, itu yang perlu dicerna, diperhatikan. Baru hakim ni kena bisa untuk menjatuhkan itu. Nah, itu semisal itu aja tuh. Artinya mun sama pada kada paham, jangan bakancangan. Bapa bakancangan sama pada kada paham. Kaini loko hukumnya jar seikung, kada jar seikung, mangancang, kaini loko kada jar, bapa bakancangan. Kada nang jadi baras jua. Jakanya seikung ka mangarti, nah ini dalilnya nang kaini, nah ini nang kaini, nah kan kaitu anunya tuh. Nah, wala tunazi' tadi, jadi jangan berbantahan. Nah, wala tujadil bighairil haq, dan jangan berdebat dengan ketiadaan hak, dengan ketiadaan yang benar. Mun nang salah-salah jangan diperdebatkan, nang kada bujur jangan diperdebatkan. Hindari berdebat lah. Jadi orang-orang soleh itu kan banyak yang mengalah, jar ulun minggu tadi tuh. Orang soleh itu banyak sifatnya mengalah. Jadi mereka mengalah bukan berarti kalah. Mengalah bukan berarti kalah. Bisa jadi orang mengalah itu menyusun strategi, menyusun kekuatan untuk mengumpulkan supaya menang. Bisa mundur beberapa langkah ke belakang untuk maju 10 langkah ke depan. Itu. Jadi mengalah bukan berarti kalah. Itu harus dipaham. Mengalah bukan berarti kalah. Menang tapi dengan cara curang. Kada apa? Kada harat jua. Menang aja tapi culas. Lomba balajuan bukah lawan kawan misalnya. Baya nang kawan balajuan, dipipitnya kawan, sipaknya batis kawan lu. Tasilaho kawan kasasakitan batis. Makanya manyipak ni kada kisah, karasnya kaya tampurung. Batis malapok kawan kana sipak. Uma kawan kaya duh, inya manangnya, tapi kawan kasakitan kaya apa? Kan kada kawa nang kaya itulah. Biarlah artinya mengalah, tapi bukan berarti kalah. Yang penting jujur dikedepankan. Yang penting nang bujur nah iyanya. Wala tudhhiril azamata, dan janganlah menampakkan al-azamah, kesombongan, ala man yunadhiruka, atas orang yang bertukar pikiran dengan engkau. Ini ada orang bertukar pendapat wan kita, jangan kita sombong. Wah, urang nih, kada paham lalu-lalu, han, tiada ka aku ha. Oh, sombong banar. Urang disyukuri Tuhan manggarakakan hati inya tuh, nah, handak batukar pendapat wan saurang. Kada gagampangan nang kaya itu. Berapa banyak urang harat, berapa banyak urang badahi, tapi kada didatanginya. Nang didatanginya saurang, berarti Tuhan manggarakakan hati inya untuk mamaraki saurang. Itu disyukuri, jangan disombongakan. Ini disombongakan, ya, tan pintar lalu. Nanti ada ka aku jua bukahnya. Oh, jangan, kaya itu jangan. Urang handak batukar pendapat. Wala takhruj an mawdu'il munadharah ila tasfihi ra'yi munadharika. Dan janganlah engkau keluar an mawdu'i, daripada judul al-munadharah, pembahasan, ila tasfihi, sampai membodohkan ra'yi munadharika, pendapat lawan bicara engkau. Jadi jangan sampai tatkala bepandir satu pembahasan dipindah ke pembahasan lain, jangan sampai kaya itu. Sehingga orang nang bepandir lawan kita ni minik handak menyahut apa. Minik kaya itu nah. Jadi alih-alihnya pemandiran jangan, sebuting pembahasan tuntungakan dulu supaya orang lain jangan minik. Wala ila taqri'ihi bil kalam al mu'lim. Wala ila taqri'ihi, dan janganlah pula mencelanya, bil kalamil mu'lim, dengan kata-kata yang menyakiti. Wala ila taubikhihi, dan jangan pula kepada menjelekkannya. Idza dhahara khata'uhu fil fahmi, apabila muncul kesalahannya dalam memahami. Kawan kita nih dalam diskusi, dalam rapat, dalam musyawarah, salah mamaham, jangan dijelekkan, jangan disambati, jangan disakiti. Ni kawan salah pemahaman, hen jah, ser ungul. Ah, uma melapuk ungul ke dahi kawan. Ser bungul ngini jar misalnya kan, melapuk bungul ke dahi kawan, la ilaha illallah jar kawan. Sampai sawat 40 kali kawan ai kawan nyambati aku bungul, siah kabul jurang. Kaya apa? Kada bungul lagi jurang, tambuk aku. Alahan pada bungul. Nin, dimapa? Jadi janganlah menyakiti kawan. Kawan kada paham dimaklum. Dimaklumi, otak kada sama. Tuhan memberi kepintaran kada sama. Jadi dimaklumi aja. Saurang paham, kawan kada, dimaklum. Dimaklumi aja, jangan cah nang ngintu aja kada paham jar. Ser ungul kau ni. Malipuk ungul he, la ilaha illallah. Nih habis am. Kasian kawannya seperti bungul lah. Jangan dibiasakan ya, kakanakan nih hati-hati nih. Oh, lawan kakawanan rancak banar nang kaya itu tuh. Sini nang ngol ja, kumanukan. Kawan dihiau ungul kaya apa? Kawan nang panas membalas, sini nambuk ja, muyak banar. Seikung ngol, seikung mbuk, cocok tuh. Mbuk, mbuk ngol jadinya. Ya am tuh sudah ngalih banar. Mbuk ngol jadinya. Pas jadi singkatan. Jadi ja kawan kita simpan ja di WA ngarannya Utuh Mbuk Ngol. Mbuk ngol tuh artinya tambuk bungul. Oh, pala banar lah kaya itu. Pas jadi likit galaran Mbuk Ngol gara-gara saurang aja tuh baangsulan wan kawan. Jangan dibiasakan lah kaya itu, muntung dijaga, muntung dijaga, jangan menjelekkan orang lain, jangan menghina-hina orang lain kaya itu, jangan. Dijaga pamuntungan, kasian, kasian. Sampai nang timbul singkatannya Mbuk Ngol. Gara-gara sambatan saurang tuh. Sama nang adzan. Orang adzan supaya tabuat keduanya aja. Jadi gabungnya hayya 'alas falah. Supaya hayya 'alas salah wan falah tabuat langsung jadi hayya 'alas falah. Ungulan banar itu. Adzan timbul kaya itu. Ada jua nah adzan manggaluk-galuk, bah, layau ka lagu. Hayya 'alas shalah. Allahu akbar. Layau. Diingat lagi di lagu. Diingat lagi nang disambat, dikira ni Allahu Akbar di mukaan. Ay, hayya 'alas shalah. Dah tabulik Allahu Akbar. Makanya bang tuh baingat. Baingat, diingati kalimat napa tadi nang disambat. Lo kok layau nya lagunya pina mahirip-hirip pian. Ya nang kawan anu kamat nih, hayya 'alas shalah hudah padahal. Cuma asa ingat asa kada, aturannya hayya 'alal falah pulang nih. Ya nang kaya tadi itu jadinya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalati, hayya 'alas falah jadinya. Nepang asaan, asa sudah, asa balum. Pas hayya 'alas falah jadinya. Sia, oh, pah jenang dangar banget ngini kacaunya. Hati-hatilah tuh, kadang-kadang tapahurup tuh nah adzan tuh. Hayya 'alas shalah tuh huruf ta marbutah. Jadi jadinya huruf ha. Hayya 'alas shalah. Itu kan. Nah, hujungnya hayya 'alal falah itu huruf ha. Ha puang, hayya 'alal falah. Jangan tapaling. Mun tapaling ngalih. Amunnya hayya 'alal falah dibawa pian pakai ta marbutah, bahaya. Artinya jauh layaunya. Hayya 'alal falah. Misalnya pian kaitu adzan, tahulah artinya? Hayya, marilah. 'Alal falah, kita kabaruhan. Falah. Falah tu maknanya baruh. Cucuk ai urang dada ka masigitnya, kabaruhan urang berataan. Nang adzannya hayya 'alal falah aja. Nyuruh ka baruh sekalinya. Makanya ha puang lawan ta marbutuh lain, lain artinya. Makanya itihi, itihi nang kaitu tuh, tulisan tuh diitihi baik-baik. Udah, tarusakan sedikit gina. Ya bunayya, wahai anakku, al-muhawaratu bainat tullabi fil masailil ilmiyah jazilatul fawaid. Al-muhawarah, diskusi, barunding bisa jua, atau dia diskusi tadi. Bainat tullab, antara para pelajar atau penuntut ilmu, fil masailil ilmiyah, pada masalah-masalah ilmu, jazilatul fawaid, besar paidahnya. Urang badiskusi ini ganal paidahnya. Yuk kita diskusi yuk, jar kawan. Nah, berapa ikung misalnya belima, nah berunding, merundingakan ilmu. Banyak padilatnya, banyak keutamaannya. Napa di antaranya? Tuqawwiyul fahma. Menguatkan pemahaman. Dengan adanya diskusi, bertukar pendapat, bertukar pikiran, bertukar ilmu, lalu pemahaman tambah kuat. Wa tutliqul lisan, dan melancarkan lidah dalam berbicara. Kan diskusi ini disuruh menyurung pendapat masing-masing, otomatis bapandir kalo. Belajar bapandir di tangah urang. Nya ada nang buhan nang penuntut ilmu ni kada wani lalu bapandir ka tangah urang. Dia bisa bapandir surangan lancar ai. Manyahuti kawan bapandiran kisah anu ni lancar ai, tapi disuruh tampil di hadapan orang kada bisa. Yo jar kawan sambutan, mapakal aku jar sambutan, bisa jar urang. Aku jar urang tamaaf haja, nang lain haja. 5 tahun menjabat jadi pambakal, seumur-umur kada suah sambutan. Bila sambutan, sekretaris disuruh sambutan. Bila sambutan, siapa-siapakah diwakilakan, kada suah lalu. Mana jar urang pambakalnya ada, jubir nang berbicara. Oh, ayo, juru bicaranya langsung. Kada suah jar urang dangar pambakal sambutan. Hanya sidin demam panggung. Kada bisa lalu, anu, bapandir di tangah urang, kada bisa. Kan, jadi nang kaya itu tuh perlu jua di mana belajarnya nang ini nah, supaya bisa bapandir di urang, diskusi, barumbuk wan kakawanan, surung pendapat, pendapat ikam kaya apa? Nah, menyampaikan pendapat ni belajar bapandir ngarannya. Tutliqul lisan, melancarkan bapandir. Dah mun kada dilatih-latih pian habis am. Nah, makanya urang di pondok tuh ada sebagian acara muhadharah. Muhadharah tuh isinya napa? Beceramah. Anak murid disuruh beceramah. Kadang-kadang gurunya menunggui. Begiliran mulai kelas anu, kelas anu, kelas anu beceramah. Tujuannya napa? Ibarat nang ini kina lulus sakulah, pintar, ada bakatnya maajar, inya bapandir kada minik lagi. Karena di sekolahan sudah dilajari muhadharah. Ada nang ini bila kana pak muhadharah, bapatak higa tilam. Takutan suruh urang ceramah. Lulus kina sekolah kaya apa? Kan. Jadi mun, ya, mun kita bahari dasar memang disuruh tarus. Mulai SD disuruh sambutan, bahari tu beteks. Di sanawiyah disuruh sambutan oleh guru-gurunya. Sampai nang kada beteks. Jadi nang salamun haja, salayau muntung sambutan. Jadi kita mulai sudah lagi halus dilatih nang kaya kaitu. Jadi kita bepandir memingkuti mikrofon ni kadada napa-napa ai, biasa ai. Ada urang nang tapingkuti mikrofon nah, begerak tarus mikrofon nah aja. Nah, mikrofon. Sambutan nah. Ada urang nang kaitu nah, mikrofon ni kada berhenti. Nah, ambil mingkuti. Ini kan ada penyakit nih nang kaya ini nah. Bila kada mingkuti mikrofon, biasa ai tangan. Tak mingkuti suruh urang bapandir. Nah, mulai dah geletekan. Jadi ini ada penyakit yang perlu dilatih untuk diobati itu, harus diobati penyakit itu. Penyakit gugup, panggugup. Urang panggugup ni ngalih pian. Urang panggugup. Ya, supaya kada gugup tu kan perlu jua beisi di awak kita tu nah. Perlu beisi mental ni dikuati kaitu nah. Perlu jua beisi. Najak las, pokoknya tajak las tu behimat. Masalah manang kada manang penting nah jelas hulu. Tak handak nikah nah muha meyakinkan. Pokoknya mun urang melihat sakali ja nikah dapat jawab. Pokoknya tajelas hulu nah sakira urang nah hadir ni kalah pengaruh lawan saurang. Ni kada awah handak nikah. Oho, banar kelihatan. Nah, nang mahadiri ni mata cirau-cirauan berataan. Nah, ma awak nang datang ni pina loyo bah ja nang mahadapi cirau-cirauan mata. Iya nah, nang kalah bedahulu dah, balum main kalah dah. Napa ada lu manyahut nikah nang aja jadinya. Menyambat aku aja, aku. Rajin kada suah nang kaya tiba aku. Napa nang kena aku. Maka nang jabi uma ja binian lawasnya ja seekong. Ini nah tapaloh dah aku hampai nang ka dalam-dalam uma ja seekong. Nah, ngapa-ngapa manu bakumbah. Binian bakumbah kahumapan. Dimapa mahadangi nang pacang baantaran bapantun-pantun di bibinian. Napa mau lakiannya kada dapat-dapat. Nah, napa? Makanya kuat-kuat mental dulu kaya itu nah, kuat-kuat belajar kuat mental. Sampai kami bahari dipasani oleh guru, ikam jar sidin bila bacaramah anggap nah hadir tu butul berataan. Butul nah hadir dianggap butul. Jadi bapandir ja ikam situ, jangan dianggap nang mudi-mudil jar sidin. Cuma kada kawa pang caramah tu maanggap butul lah, gerunum-gerunum sorangan. Urang kada mangarti bahasa sorang, kada mau jua. Ya harus ada lah khatibin nas ala qadri uqulihim, pandiri manusia sesuai akalnya. Ini mau kada mau penceramah itu menyesuaikan dengan jamaah nang hadir. Terus, wa tu'inu ala husni ta'bir, dan membantu atas membagusi kata-kata. Nah, itu lo orang mahir diskusi ini lalu bisa menyusun kata-kata anil a'radil maqsudah, daripada menyampaikan tujuan atau maksud. Nyaman membagusi kata-kata. Nah, inya bila orang mahir bapandir tu pian ketahuan aja. Beda wan orang kada bisa bapandir. Ao, ao, ao. O, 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 ao, ao, ao. Ngapa-ngapa kah? Mau orang bisa bapandir, berarti batata. Nah, tak, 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 kata-katanya. Nya batata, basusun betnya. Inya mahir bapandir. Ni mun kada mahir, bapa, kada kawa dituruti pian. Makanya belajar bapandir lah. Belajar bapandir. Jangan kada belajar, belajar. Jaka nang bapandir tu bahasa Indonesia, belajar bahasa Indonesia tunggal. Jangan campur aduk. Oh, campur aduk. Saya ini awak sangat ripu, ya. Apa maka saya ini awak sangat ripu jadi. Ay, aduh, jar urang Jawa minik aku dengar ngini awak ripu tu napa artinya? Kada ngerti urang Jawa, saya ini awak sangat ripu ya. Apa kisahnya di Jawa? Maaf Mas, bisa tolong diulang kata-kata sampean awak dan ripu tu saya buten ngertos, Pak. Buten ngertos saya. Ndak ngerti saya. Jar orang Jawa. Oh, nggak ngerti. Oh ya. Tuhuk mikirkan apa awak ripu nih. Kan, ayo. Jadi belajarlah bapandir tu belajar. Ya badan saya ini terasa pegel-pegel. Ya orang Jawa paham gitu kan. Ini kada ini, saya ini awak terasa ripu ini. Minik orang Jawa jadinya. Wah, buten ngertos ya orang Jawa. Saya nggak ngerti jar urang. Kada ngerti, kulo buten ngertos jar urang. Kada ngerti orang jadinya. Heeh, jadi Mas, Mas, Mas ya, nanti kalau ketemu saya di pasar atau di jalan atau di mana, rawa-rawa ya Mas ya. Apa aja Jawa rawa-rawa ini, Mas, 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 rawa-rawa ini tempat yang kerbau berenang itu ya Mas, rawa-rawa. Tuh, mikirkan rawa-rawa, sekalinya tuh ditegur, disapa, kan kayak itu Mas. Nanti kalau ketemu saya di jalan atau di pasar atau di mana, disapa ya Mas, ditegur ya Mas, kan kayak itu. Inya kada bisa napa, paksa rawa-rawa ya Mas. Minik Jawa nang rawa-rawa. Ngapa aja Jawa rawa-rawa? Ih, hutan rawa-rawa tuh babuaya itu. Nang kaya di Danau Panggang tuh kan rawa-rawa, nang banyak nang anu tuh, nang hadangan cungul-cungulan, ya rawa-rawa nang itu ngarannya. Orang Jawa bingung ya nang rawa-rawa. Jadi bisa-bisa lah kita nyusun pandir, mun handak sambutan tuh, ya mun kira-kira kada sanggup ja bahapal, batulis barang dah. Supaya artinya jangan tasalah nyampaiakan di hadapan orang. Nah, supaya kita pandir bisa batata, belajarnya lewat diskusi. Wa tuwallidu fit talibil jar'ata wal aqdam, dan menimbulkan, tuwallidu menimbulkan, fit talibi pada penuntut ilmu, al jara'ata keberanian, wal aqdam dan tampil ke depan. Lalu akhirnya wani tampil hadapan urang lantaran sudah mahir. Mun kada mahir pian tampil ja inyok to. Habis nyanyok berataan. Ulun pernah, nah, ini kisah nyata, ulun ceramah di satu tempat. Ulun kada madahakan mana banuanya. Si pembawa acara ini orangnya kada lihai bapandir. Pembawa acara tapi kada lihai bapandir, dipaksa urang kampung bawa acara. Akhirnya apa yang terjadi? Saking handaknya inya ni maharati pandir, tasalah-salah. Yang terhormat Bapak penceramah Al Ustadz Muhammad Yanur yang datang dari Talan. Aku jaku mulai Pasintek, kada mulai Talan, ampeh dah lah di Talan ja. Ampeh dah jaku, lawas dah ampeh. Aku jaku di Pasintek. Maaf ja, anu di Pasintek jar. Yang mulia para alim ulama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat, shaimin shaimat yang berbahagia. Yang ini gigir urang tatawaan. Shaimin shaimat, paham lah pian artinya shaimin shaimat? Shaimin shaimat artinya urang bepuasa lalakian dan bibinian. Shaimin shaimat, shaimin tu laki-laki yang berpuasa, shaimat perempuan yang berpuasa. Hadirin hadirat, shaimin shaimat rahimakumullah. Urang kadada puasaan, bulan Mulud ngintu. Jakanya bulan Ramadan, shaimin shaimat yang berbahagia. Bujur ai, urang rahat puasaan. Ning ini kada puasaan, ini nih camuhnya. Urang kada bisa bapandir disuruh buat acara, pas shaimin shaimat masuk dalam anu, urang bamulitan shaimin shaimat, gigir urang tatawaan langsung. Inya asaan ja kalo, ikam hati-hati nang buat acara, jangan pina mudil-mudil, asa ada ja hadirin hadirat mencari sasambungannya shaimin shaimat jua. Tawaakan urang ikam. Habis behimat urang nawaakan. Ni bulan Mulud ja urang, lain bulan puasaan. Nah, nya kada mangarti, jadi mun kada mangarti itu betakun hulu, kaitu urang hanyar dibawa. Nah, makanya penting latihan bapandir tu penting banar. Walakin ya bunayya, dan akan tetapi wahai anakku, la yanfa'uka, tidak memberi manfaat akan engkau, hadza ini, indallah, di sisi Allah, wala indan nas, dan tidak pula di sisi manusia, illa, melainkan, idza kunta, apabila adalah engkau, muhadzabal akhlak, bagus akhlak, bersih akhlak. Ba'idan anil fuhsyi, jauh daripada kekejian, fil qauli, pada perkataan. Diskusi, mendapatkan ilmu nang manfaat, bisa bapander bagus, wani tampil ke depan, mentalnya kuat, pemahamannya tambah kuat. Ini semuaan bisa didapat lewat diskusi, tapi kata beliau ini tidak akan bisa memberi manfaat kalau ikam akhlak kada baik. Biar ikam harat bapander, biar ikam harat tampil di hadapan umum, tapi akhlak ikam kada baik, ini kada manfaat. Di hadapan Allah kada manfaat, di hadapan manusia pun dianggap kada manfaat. Eh, jurang ni pintar pandir wara. Kalakuan mana pang sampuraka. Kan sambati urang jadinya. Karena pandir kita pintar, tapi kelakuan kada sesuai. Itu ngarannya tong kosong nyaring bunyinya. Pandirnya wara jurang ngintu, inya menepang. Nah, kalakuannya aja kada baik jurang. Nah, ba'idan anil fuhsyi, harus jauh daripada nang keji-keji, fil qaul, pada perkataan. Waktu bapandir ni bisa menghindari kata-kata yang kada baik. Nah, makanya tatkala kita babacaan, bacaramah, itu bisa kita minta maaf bedahulu, atau paling tidaknya di akhir kita babacaan kita minta ridho, minta halal kepada para pendengar. Karena bisa pandir kita ni tasalah. Bisa. Nah, makanya minta maaf. Nang mendengar pun harus paham. Mun urang tasalah, dimaafakan. Kaya itu tuh, mun urang tasalah, dimaafakan. Minta ridho, minta halal, kan kaya itu harusnya. Kalau kok ada tasalah nang muntung kita nih. Taqulul haqqa walau ala nafsik, engkau mengatakan kebenaran walau ala nafsik, sekalipun merugikan diri engkau. Ayo, jangan takutan mengatakan kebenaran, sekalipun kita rugi, yang penting kita jalannya bujur. Itu nah, jangan takut mengakui kesalahan. Jangan takut menyampaikan kebenaran walaupun diri kita dirugikan. Jangan takut menyampaikan klarifikasi. Oh, ayo. Paham kada pian klarifikasi? Jangan takutan menyampaikan aku salah. Jangan takut ai, gentleman aja. Jangan takutan. Memang kita salah, akui kesalahan, mengakui kesalahan itu lebih disenangi. Allah pun katuju, innallaha yuhibbut tawwabin. Allah katuju orang nang tawwab. Apa arti tawwabin? Orang nang tobat, maksud tobat di situ satu, mengakui inya salah. Itu jangan ngotot, sudah salah kada mau ngaku salah. Bujur aja, mangaras tetap ikam jurang salah. Ni bacaannya, ni bujur ampun kami, ni bacaannya, ni dalilnya. Kada aja bujur, ada ampunku aja. Carii jurang mau ada. Kada aja bujur pokoknya aja. Mau kada mau pokoknya jurang tuh sudah modalnya. Ada lagi pokoknya ngintu. Kan? Jangan sampai nang kaya itulah kita belajar hidup ini mengatakan kebenaran sekalipun itu merugikan kita. Jangan takutan. Dalam kata-kata lain, qulil haq walau kana murra. Katakan kebenaran sekalipun itu pahit. Sampaikan aja, jangan takutan. Wala ta'khudzuka fil haqqi, dan jangan menggoyahkan engkau pada kebenaran, laumata laim, celaan orang-orang yang mencela. Kita menyampaikan kebenaran, sambati urang, jangan diherani. Kita mamadahi, menyampaikan kebaikan, dihina orang, disambati orang, jangan didangari. Cah jurang babisa-bisa madahi urang. Sah paalimnya ha, mara ha inya nyambati. Paalimnya mara ha. Cah jurang babisa-bisa madahi urang, kaya situ ahli surga ha, amin tu ahli surga. Itu jangan di, bila ada menyampaikan kebaikan, dihujat urang saikit lu, aku ampeh gin jah, dah handak lagi ku madahi. Mayo asa kali tu madahi. Urang kanapa dahi nyahut pang. Berani ya lagi aku. Jangan, jangan kaya itu. Apalagi jadi tuan guru lah, dihujat urang. Cah jurang babisa-bisa madahi. Manga kaya itu. Kami jurang kada sanang jua ngintu, ngini, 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 ngini. Kami kada katuju. Menyerah kita. Aku jam ngaran urang maucapi nang kaya ini, ampeh ha lagi aku caramah. Ampeh ha lagi aku bamajlis. Kada lagi nang kaya ini, tiwas sambati urang pang. Ah, salah. Salah. Nang kaya itu tuh celaan-celaan kaya itu, anggap angin lewat. Rasulullah aja sambati urang, Nabi lalu sambati urang, Nabi bajalan sambati urang. Kamana-mana Rasulullah ada, bila tatamu buhan kapir, ya ada huhulut buhannya, sambati buhannya. Tapi Nabi menganggap itu angin lewat. Angin lewat aja bagi Rasulullah dianggap. Kada ada Nabi maherani nang kaya itu. Taherani urang bungul sama pada bungul. Jadi cukup nang bungul tu saikung. Jadi jangan babanyak-banyak nang bungul. Urang bungul, saurang mambungul jua, bungul pada bungul ai jadinya lah. Jadi nang saikung pina mambungul, saikung pina mamintar kan kaya itu. Mangalah-ngalah lah kaya itu nah. Jadi mengalah bukan berarti kalah. Kaya itu dah sudah prinsipnya kaya itu lah. Jadi mengalah bukan berarti kalah kaya itu. Jadi kesimpulannya, mun kita pintar bapandir, sesuaikan lawan akhlak kita. Kaya apa lih guru jar supaya nyaman bapandir tu jar, supaya kada gagap, supaya kada gugup. Nah, amalannya baca Rabbisyrah li sadri. Itu tuh para ulama kan disuruh sebelum apa, di antara ulama kita tuh menyampaikan amalan, bila sebelum tampil itu baca dulu Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad. Itu disuruh dalam kitab Manhajus Sawi rasanya ada itu. Disuruh kita baca Rabbisyrah li sadri supaya napa? Lidah kita ini dibimbing oleh Allah untuk menyampaikan kebenaran, menyampaikan yang baik-baik. Jadi supaya dibimbing, Rabbisyrah li sadri, ya Allah, luaskan dadaku. Urang luas dada kada mudah putus asa. Wa yassir li amri, mudahkan urusanku. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani, lepaskan ikatan yang mengikat lidahku. Yafqahu qauli, supaya urang nang mandangar pandiran ulun ni paham. Kaya itu. Jadi supaya kita ni jangan panggugup, jangan lamah mental, di antara amalannya membaca Rabbisyrah li sadri. Ya kalau bisa ditambahi tadi, Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammad. Ya kalau orang berceramah atau hendak tampil untuk menyampaikan ilmu, itu disuruh jua untuk membaca dusturakum ya ahlad darak Wa ya ahlal batin, wa ya ahlan naubah, wa ya ahlan nur. Tujuannya meminta izin kepada wali-wali ahlud darak, ahlul batin, ahlul naubah, ahlul nur. Atas izin mereka kita bisa bepander. Kalau mereka kada meizini, gagap kita jadinya. Ilat kita kaku, kada kawa menyampaikan. Tapi dengan berkat pertolongan, wasilah pertolongan mereka, Allah memberikan yang baik-baik keluar. Nah, itu penting dibaca tuh. Jadi kita mendengar ulama kita membaca nang macam itu, berarti mereka ingin mengharapkan langsung dari Allah kan. Maka itu tentang kebaikan-kebaikannya bepandir ini bisa salah pang. Nah, itu di antara amalannya supaya kada gagap, kada gugup. Kan Nabi Musa tuh ilat sidin tutul, tutul ka ilat tuh bakas tamakan bara api. Nya satu hari Fir'aun tuh nah maimpu-impu gitu kan. Apa namanya, la'abahu, bermain-main akan dia, memain-mainkan Nabi Musa, nah maimpu-impu model kayak itu kan. Mbah itu natafa, nataf tuh bahasa di kamus maknanya mencabut, mambarubut. Nah, kaytu, mambarubut. Jadi nang kaya urang mambarubut bulu hayam. Grus, kaytu kan. Nabi Musa ini diimpu nah oleh Fir'aun. Sakalinya tangan Nabi Musa bagarak aja anggut. Grus, menjuhut. Iya, nang Fir'aun. Model kaya apa ya? Karena juhut Nabi Musa nih. Kesakitan Fir'aun, liwar sakitnya juhutan Nabi Musa nih. Kaytu nah, saking liwarnya kaytu. Jadi baya kasasakitan nang kaytu tuh sampai Fir'aun, sebagian riwayat menyebut sampai si Fir'aun ini tagugur pada kursi. Saking anunya nih. Mun kada salah kaytulah. Kalau salah berilaan. Pokoknya kasakitan lalu mauk sampai ini Fir'aun bercita-cita. Nah, nang kakanak nih harus dibunuh. Kada kawa kada dibunuh nini. Bari muar aja menyakiti aku. Asiah baucap. Asiah bini Fir'aun. Asiah ini orang suci, kada pernah disentuh oleh Fir'aun. Kakanak bapanya ai. Kakanak kadanya pintar am. Coba pian surungi, dalam tafsir Sawi itu disebut samarah wal jamarah. As-samarah wal jamarah. Buah dan bara api. Diunjuki buah, diunjuki bara api. Mun inya pintar bapanya ai, pasti inya milih buah. Tapi mun inya kakanak, pasti milih nang banyala tu nah. Banyala ni kan bari kapingin. Ni akal kakanak. Eh, ja Fir'aun, ambilakan. Dasarnya, sebujurnya Nabi Musa tu nah handak maambil buah. Kada handak maambil bara api sidin. Tahu sidin pada panas ngintu. Nya pintar Nabi tu. Malaikat banar ai maalih. Yo Musa ai baalih hulu tangan nah. Tak alih malaikat. Lu cup mangucup. Luyuh ilat. Lalu ai Nabi Musa tu bapandir, anu sidin bapandirnya gagap. Gagap kada sampai bapandir. Disuruh Tuhan mendakwahi Fir'aun. Lalu kaya apa jar Nabi Musa ulun nyampaikan ka Fir'aun, tawaakan Fir'aun wara ai nang au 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 ngini bapandir. Modelnya tu kan gagap, gagap kada kasampaian sidin nyambat. Lalu dilajari, "Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli." Imbah nang ngintu dilajari nang itu, ilat Nabi Musa ni lancar bapandir. Oh, Fir'aun didakwahi nang kaya ini, kaya ini. Lancar, semuanya lancar. Lancar jalannya. Itu berkat bacaan tersebut. Nah, hinggan situ gin dulu lah. Nah, minta ridho, minta halal amun ada kesalahan, kekhilafan. Selanjutnya kena ad-darsus tsamin, pelajaran kedelapan, fi adabir riyadhah wal masyi fit turuqat. Adab latihan atau berolahraga dan berjalan di jalan. Kena adab rahatan di jalan kaya apa? Itu dikaji jua. Banyak orang kada beadab di jalan. Insya Allah kita bahas yang akan datang. Mudah-mudahan yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki nang halal, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat, dijauhkan dari berbagai macam fitnah, bala, musibah, malapetaka. Mudah-mudahan hajat-hajat kita kabul, hajat dunia, hajat akhirat, juga apa namanya, hajat-hajat kaum muslimin. Mudah-mudahan hajat-hajat mereka semuanya diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah.